Alarm sistem double starter kak, segala macam kendaraan jenis apapun bisa dipakai kak, motor kopling, motor bebek ataupun motor matic, segala jenis kendaraan kak bisa pakai alarm seperti ini kak. Sudah ada 2 remote, speaker, perkabelan komplit tinggal dipasang, dan 1 modul. Nah, soket-soketnya sudah komplit kak, tinggal dipasang. Buku panduan kak, ini bisa dipasang di arus DC maupun arus AC kak, tinggal dipilih arus AC maupun arus DC. Kalau kakak masih bingung cara pemasangan, boleh dicek di profil kami kak, sudah kami sematkan yang paling atas. Dan remote hanya connect sama modul yang ada di dalam